Jefe Alfa, estamos en posición. Recibido. Aguardad. Debéis de ser el nuevo equipo Delta. Informa. Me llamo Berta. Lista para jugar. Aquí Vector. Me alegro de verle, señor. Aquí Spectre. Estoy listo. Puede llamarme Lupo, jefa del equipo Delta. Mando. Me he reunido con el equipo Delta. Recibido. Localiza a Birken y recupera las muestras. El fracaso no es una opción. Ya habéis oído. En marcha. Proteged esta puerta. Que nadie se acerque por ahí. Tú, ven conmigo. Ahí está. Bien. Por fin habéis llegado. Doctor, hemos venido por la muestra del virus G. Vamos, Birken se ha inyectado el virus G. No podéis hacer nada. Salid de ahí e informad de todo a la dirección. ¿Y usted, señor? He perdido la muestra. Voy a recuperarla. Al ser incapaz de retener las muestras del virus, Umbrella se encuentra en una situación precaria. HAL no responde. El ala del VCS ha desplegado sus fuerzas. VCS Equipo 4, informad. Mando, presenciamos mucha actividad policial y de civiles en el centro de la ciudad. Equipo 5 informando. Disparos cerca del hospital. Mando, hemos establecido. Recibido, pasada a contención. Señora, cálmese. ¿Qué clase de emergencia será? ¡No podemos contenerlos! ¡Por todas partes! ¡Contención imposible! ¡Solicitamos extracción! Para garantizar la supervivencia de Umbrella, no debe divulgarse jamás lo ocurrido. La verdad debe morir junto con cualquier superviviente y con el menor atisbo de evidencia. Cuerpo Especial del Servicio de Seguridad de Umbrella. Comienza la operación Raccoon City. ¡No disparéis! ¡Es del VCS! Nikolai Ginobov, sesión de pelotón B del VCS. ¿Sois del Servicio de Seguridad de Umbrella? El alto mando debe de estar aterrado para enviaros. Ahórratelo. ¿Qué estás haciendo aquí? Mi equipo fue enviado hasta aquí para rescatar ciudadanos, pero no hay tiempo para eso. El ayuntamiento es un desastre. Intento buscar una zona segura. No hay zonas seguras. ¿Qué está pasando? El ayuntamiento está plagado de infectados y de personal militar sin identificación. Están buscando algo. ¿Por qué? ¿Qué hacéis? Nosotros hacemos las preguntas. ¿Este tío nos sobra aquí? Es del VCS. Solito se buscará la muerte. Tenemos órdenes. En marcha. Que tengáis suerte en vuestra misión. Bien, ahora podréis acceder a la sala de servidores y destruir los registros de la ciudad. Mirad ese monitor. Parece una grabación de seguridad de hoy mismo.
Es la sala de registros. Muy bien. Encontrad las pruebas y deshaceos de ellas. Nikolai, ¿qué demonios estás haciendo? ¿Por qué sacrificaste a tu equipo? Veo que cumplieron su cometido de una manera excelente. Igual que vosotros. ¡Nikolai, detente! Tenemos que ocuparnos de una epidemia, chicos. Poned la zona en cuarentena. La ciudad se ha ido a la mierda. Nunca he visto nada como esto. Llamad a los Spec Ops. Lo que tenemos entre manos no es una vulgar gripe. Hay que llegar al fondo de este asunto. Echo 6, informad. DA, asalto, informando. Harvey, soy el médico, informen. Shona, científico de campo, informando. Tweed, demoliciones, informe. Mando, Echo 6 informando. Solicito objetivo. Los informes de Raccoon City de las últimas 36 horas son confusos. No sé lo que es. Dice que no se puede. Eso nos dará tiempo. Tenemos que continuar. Espera, ¿quién eres? Jill Valentine. Antes era de Stars. Lo adivinaré. Esa criatura es una de las creaciones de Umbrella. Sí, no somos los mejores amigos de Umbrella. Llevamos un tiempo investigando sus actividades más dudosas. Mando, ¿reciben esto? Es miembro de la Unidad de Rescate y Tácticas Especiales del RPD. Está supervisando, pero no debéis informarle de vuestra misión. ¿A dónde te diriges? Yo me largo. Haced lo mismo. Aún no, querida. Tenemos civiles que rescatar. No hay supervivientes. Han muerto todos. Y por lo que veo, no me parecéis un equipo de rescate. Mirad, no puedo quedarme. Pero si al que os envía le preocupa lo que sucedió aquí, empezad por el ayuntamiento. Allí hallaréis información sobre Umbrella. Aunque yo, en vuestro lugar, saldría de Raccoon City enseguida. Mando, hemos reducido a la criatura y al grupo de enemigos. Recibido, Echo 6. Las imágenes muestran que los enemigos son de la Umbrella Security Service. Seguid con la misión. Id al ayuntamiento y buscad información sobre la ubicación de las instalaciones de Umbrella. Es posible que varios supervivientes de Raccoon City aún posean información que podría afectar a la corporación. No hay tiempo para atraparlos uno a uno, así que lo que haréis será derribar una red eléctrica, provocando un corte en las telecomunicaciones de la ciudad. No permitiremos que salga a la luz nada que nos conecte con el brote. Os enviaremos generadores de pulsos electromagnéticos que podrán servir para desactivar la central eléctrica del sector norte de la ciudad. Un helicóptero de suministros se acerca con los generadores. Reuníos con él en el helipuerto del hospital de Raccoon City. Objetivo confirmado. Nos dirigimos hacia el hospital.
Buenas tardes. Servicio de seguridad de Umbrella. Espero que no os hayáis olvidado de vuestro amigo Nikolai. Veo que supisteis escapar de administración en el ayuntamiento. Nikolai, ¿cómo nos ha localizado? Por desgracia, mi cliente no puede permitirse que os interpongáis en nuestro proyecto. De modo que he preparado unos juguetitos para teneros ocupados. Uberhats, cuidado. Ocurrió cerca de la torre del reloj. La entrada está bloqueada. Busquemos otra forma. Francotirador, a cubierto. Que alguien lo distraiga con fuego de supresión para poder movernos. Bien, la red eléctrica ha caído. Hemos acabado el trabajo. No hace falta seguir luchando. Dejad a esos bastardos a oscuras. Siguen llegando informes que involucran a Umbrella en la producción de armas biológicas. Echo 6, seguid a pie hasta el ayuntamiento y buscad allí la ubicación de las instalaciones de Umbrella. Salvad al superviviente. Tal vez tenga alguna información útil. Me llamo Carlos. Gracias por salvarme el pellejo. No hay de qué. ¿Estás solo? No, pero me separé de mi equipo en el ayuntamiento. Estábamos intentando rescatar a los civiles. Curioso. Precisamente íbamos allí. Lo último que sé es que había soldados colocando explosivos por todo el lugar. Nos ocuparemos de ellos. Tú procura ponerte a salvo. Echo 6, otra vez esos soldados de Umbrella. Ellos están colocando las bombas. Detenedlos. Parece que están quemando documentos. Serán pruebas de la ubicación de Umbrella y de su implicación. Lo que quede de ella se esfumará si no desactiváis esas bombas. ¿Qué son esas cosas? Echo 6, buscad en la sala de registros datos de todas las instalaciones de Umbrella. Echo 6, un gran trabajo. Habéis encontrado una instalación de Umbrella desconocida. El objetivo es llegar a ella e infiltrarse. Echo 6,
Según el mapa que estaba en el ayuntamiento, sospechamos que la instalación de Umbrella se encuentra en las profundidades de Raccoon City. Entrad en las cloacas y tratad de encontrar una ruta de acceso. Comprendido, Mando. ¿Se encuentra bien? Está herida. Sácala de aquí. Te cubriremos. Gracias. Buena suerte. Otra vez esa cosa. Hay que usar la cabeza, así no vamos a ningún sitio. Debería estar muerto. Buen trabajo, Echo Six. Seguid por las cloacas y encontrad la instalación de Umbrella. Equipo Delta. La corporación ha aprovechado el brote de Raccoon City para lanzar un prototipo de nuestra arma biológica más ágil y poderosa. Se le ha llamado el T-02, alias Nemesis. Su misión es acabar con los últimos supervivientes de STARS. Sin embargo, está dañado y ya no responde a las órdenes. Deberéis recolocarlo y repararlo. Recibido, Mando. ¿Reparar un prototipo boom? No será interesante. Primero tendréis que conseguir un parásito NEA activo. Hemos identificado uno en unas instalaciones cercanas de Umbrella. Recibido. Nos ocuparemos. ¿Por qué sigue teniendo electricidad la fábrica muerta si hemos desactivado la red? Las instalaciones de Umbrella tienen su propio generador de energía. Fuerzas enemigas. ¿Cómo no las vimos? Este es el almacén que tiene Umbrella. Parece que se oyen disparos. Esta es la instalación donde programamos a las bots de mayor nivel con el parásito NEA antes de enviarlos al campo. Nunca los había visto. ¿Qué será eso? ¡Idiota! ¡El Tyrant se reactiva! Hay dos consolas para esa puerta. Debemos activar ambas.
policía de Raccoon City. Umbrella tenía un acuerdo secreto con el comisario Brian Irons que garantizaba la cooperación y discreción de la policía. Hemos sabido que ha estado reuniendo información que implica a Umbrella en una variedad de actividades moralmente cuestionables. Su intención podría ser extorsionar a Umbrella, destruir su información y aseguraos de que no queden oficiales de policía para informar de nada. La probabilidad de extracción es alta en caso de éxito. Recibido, vamos. Bien, el tiempo es esencial, así que moveos, manada de lobos. Corto y cierro. Estoy bien. Ve a la gasolinera. Nos vemos allí. No soy una de esas cosas. ¡No disparéis! ¿Qué pasa? Tú no me toques. Mando. Respondan. ¿Han respondido? Claro que no. No lo ves. Estamos solos. Sizer, ¿qué hacemos? Entrad a las cloacas en el mapa gracias al diagrama que encontramos en el ayuntamiento. El USS está cerca. Debéis neutralizarlos. ¡No os mováis de ahí! ¿Quiénes sois? Vale, de acuerdo. No vamos a disparar. Venga, bajad las armas. Bien, pero no se os ocurra intentar nada. Venga, identifícate. Me llamo Claire Redfield. Estoy buscando a una niña por aquí. ¿La habéis visto? No, lo siento. Seguro que sigue con... Ella es especial. Ha sobrevivido sola todo este tiempo. Se llama Sherry Birkin. Por favor, estad atentos. ¿De quién es esa voz? Buscaré una salida. Por favor, encontrad a Sherry. ¿Quién está ahí? ¡Aquí hay una salida! ¡Rápido! ¡Viene por aquí! Saca a Sherry de aquí. Os cubriremos la espalda. Gracias. ¡No hagáis daño, Six, tendréis que matar a Birken. Hace tiempo que no es él. Nos hemos encargado de Birkin. ¿Vamos tras Claire y Sherry? No hace falta. Claire Redfield y la hija de Birken estarán a salvo con otro pelotón de Spec Ops. Seguid buscando en las cloacas la instalación de Umbrella. Echo 6.
La instalación subterránea de Umbrella debería de estar cerca. Buscad una entrada en las cloacas. ¡Alto y claro, mando! Aquí tienen, Mando. Un plano de las instalaciones. De acuerdo, Echo Six. Plano recibido. Entonces el virus T comenzó esta epidemia y el virus G podría empeorarla más. Afirmativo. Queremos la muestra del virus G. Inspeccionad el laboratorio de programación de Bow. Es nuestra única pista. Es la pequeña Sherry. Parece indicar que tiene el virus G. Lástima que no nos enterásemos antes de esto. Mando, aquí manada de lobos. Estamos inmovilizados, destruyendo hordas de sus preciadas bows. ¡Nos convendría evacuarnos! Mando, deben evacuarnos de inmediato. ¡Sáquennos de... ¡Ah! ¡Dios mío! Mando, si nos escuchan, necesitamos extracción inmediata. Equipo Delta, adelante, cambio. Equipo Delta informando. Nos han impresionado vuestras acciones. No importa una mierda. La administración cree que nos precipitamos al juzgar vuestra unidad con cierta presa. Por tanto, aceptamos de mala gana la solicitud de extracción. Sin embargo, antes de realizarla, debéis encargaros de los espías que se han infiltrado en nuestro laboratorio. El nuevo objetivo es ir a la instalación, identificar a los espías y matarlos, transmitiendo coordenadas. Nos debéis algunas respuestas. ¿Por qué? Fin de transmisión, mando. Cambio y corto. No sé qué pensar del mando. ¿Podemos fiarnos? Lo veremos cuando acabemos con los intrusos. ¿Han venido por mí?
su limitador de energía. Está muerto. No está muerto, pero no volverá de inmediato. Mando, seguimos persiguiendo al espía Leon S. Kennedy. Necesitamos ayuda, cambio. Leon S. Kennedy se ha convertido en objetivo prioritario. No debe escapar de la ciudad. Rezad para que haya un modo de arreglar esto. Echo 6. Aún tenemos que encontrar a Sherry Birkin antes de que lo haga Umbrella. Tienen una importante ventaja de fuerzas terrestres en Raccoon City. Hay que desmantelar la base que tienen ubicada en la planta de eliminación de residuos P-12A. Dirigíos allí y neutralizad a todas las fuerzas de Umbrella que haya. Sí, Mando. Dirigíos al cementerio. Es el camino más rápido y seguro a la fábrica muerta. Echo 6. Umbrella está movilizando refuerzos. Se dirigen a vuestra posición. El mando ha aceptado vuestra petición de localizar al objetivo prioritario Leon S. Kennedy. Esperad. Equipo Delta, hemos interceptado una llamada de socorro de ese oficial, Leon S. Kennedy. Está con otros dos supervivientes, Claire Redfield y la hija del Dr. Birkin, Sherry. Los hemos localizado en Lonsdale Yard. Fuerzas militares ya se dirigen a su posición. Parece que Sherry ha sido infectada con el virus G y se le ha administrado un antígeno. La vacuna se perdió con el laboratorio, pero el antígeno sigue en su cuerpo. Neutralizad a Leon y a Claire y traed a Sherry a Umbrella. Es vuestra última oportunidad. Objetivo confirmado. Manada de lobos en marcha. Cierra. Echo 6, hemos recibido una llamada de socorro de un policía de Raccoon City llamado Leon Kennedy. Intenta ayudar a Claire Redfield y a Sherry Birkin a escapar de Raccoon City, pero fuerzas de Umbrella los persiguen. Localizad a Kennedy y ayudadle a evacuar a Sherry Birkin y su valiosa carga. Bien, vamos para allá. Recibido, mando. Si Umbrella ya tiene el virus G, no podemos fiarnos. Necesitamos un plan B. Hola. Es nuestro objetivo. ¡Coge a Sherry! ¡Salid de aquí! Muy bien. Os esperaremos.
Claire y Sherry ya están de camino. Intento ganar tiempo, pero no contendré a las tropas de Umbrella durante mucho más. De acuerdo, vamos para allá. Será el equipo del USS que persigue a Leon. ¿Dónde está la chiquilla? ¡Claire! ¡Coge a Sherry! ¡Y salid de aquí! ¡Leon, no! Sabir que en aquí nos tomaremos nuestro tiempo con el poli. ¡Vamos! De acuerdo, ya vamos. No le hagáis daño. ¡Deprisa! ¿Por qué hacéis esto? ¿Por Umbrella? ¿Por dinero? ¿Qué sacáis? Tenemos que acabar la misión. En pie. Id ahí, en marcha. Equipo Delta, ¿cuál es la situación? Los objetivos han sido capturados. Eliminadlos y traednos a la chica. No hay problema. Pero antes debemos renegociar el trato. ¿De qué estás hablando? Nos abandonaron, luchando contra sus bichos. Queremos el triple y un helicóptero que venga a nuestra posición de inmediato. Has perdido la cabeza. No vamos a negociar. Terminad la misión. Termínela usted. Considere nuestro contrato con Umbrella concluido. Entonces moriréis junto a Raccoon City. Nos arriesgaremos. ¿Por qué no nos habéis matado? No teníais el valor que pensábamos. Umbrella ya nos la había jugado. Era hora de devolverles la puñalada. ¿Qué pasa con Sherry? Quedaosla. Tenemos otros planes. En cuanto salgamos de esta ciudad, vamos a destripar a Umbrella de una vez por todas. Gracias por la ayuda. No hay de qué, cielo. Ha sido un placer ayudar. Aún no hemos terminado. Umbrella debe pagar por lo que ha hecho. Me aseguraré de que el mundo vea cómo son en realidad. Buena suerte. Alguien debe llevar a cabo esa lucha. ¿Y tú tienes algún plan postapocalíptico? Aún debo encontrar a mi hermano. ¿Vais a cuidar de Sherry? Por supuesto que sí. Echo 6, os quedáis. Están de coña, ¿verdad? Lo siento, Echo 6. Aún no hemos terminado. Queda por hacer en Raccoon City. ¿Por qué no vienen con nosotros? La existencia de Sherry sumada a los informes de Leon y de Claire ayudarán a desenmascarar a Umbrella. Lo habéis hecho bien, pero aún no hemos terminado. Una nueva amenaza se cierne sobre Raccoon City y vosotros sois los únicos que podréis detenerla.